Ini tanpa gas ya guys. Jadi cuman modal. Untuk saat ini ya orang tetap berhitung penggunaan gas adalah lebih efisien. Di saat kekurangan gas, kita bisa menghemat anggaran pembelian bisa dirasakan yang seminggu dari cuma kaleng ini tukang rongsokan itu beli cuma 1.000 atau 5.000 kalau 2.000 ya. Sama kenapa banyak kuat sih? Ya sebenarnya sih gratis. Tahan berapa lama Pak kuatnya? Ini bisa lama ini kalau terbakar kayu. Panet aja nanti.